Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadirin hadirat rahimakumullah. Malam ini malam yang ketujuh daripada salat tarawih kita. Mudah-mudahan Deside Allah Ta'ala menerima amal ibadah kita dan juga mudah-mudahan kita tetap sehat walafiat di dalam menjalankan ibadah puasa Ramadan, terlebih mengenai salat tarawihnya di malam hari. Baik, hadirin hadirat rahimakumullah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang kaitannya dengan keutamaan salat tarawih pada malam yang ketujuh ini adalah, فكأنما أدرك موسى عليه السلام ونصره على فرعون وهامان. Keutamaan malam yang ketujuh ini adalah seakan-akan diberikan kita pahala seperti kita bertemu dengan Nabi Musa alaihissalam dan membantunya di dalam menolong agama Allah atas, apa namanya, yaitu berjuang melawan Fir'aun dengan Haman. Betapa besar keutamaannya malam ini. Seakan-akan kita, apa namanya, أدرك موسى, bertemu dengan Musa dan dapat menolong Nabi Musa ketika memerangi yang namanya Fir'aun laknatullahi alaih. Amin ya rabbal alamin. Baik, hadirin hadirat, malam ini saya akan bacakan kalian salah satu kisah Nabi Idris alaihissalam di dalam kitab Durratun Nasihin ini dikisahkan, قيل, dikatakan, في سبب رفع إدريس عليه الصلاة والسلام إلى الجنة. Apa sebab Nabi Idris itu diangkat dia ke dalam surga? كان يرفع له كل يوم وليلة من العمل مثل عمل أهل الأرض. Yang namanya Nabi Idris itu tiap hari dan tiap malam diangkat dia punya pahala oleh malaikat seperti pahalanya ahlil ardi, selapuq siq araq leq penduduk dunie seniq. Ape sebenerne gaweqne siq Nabi Idris ni sehingge pahale kebaikanne disampaikan ke langit kepada Allah oleh malaikat, ndeqne bine maraq ahlil ardi. Siq beleq pahalane ape gaweqne? Karenanya, فاشتاق إليه ملك الموت. Malaikat maut pun rindu leq Nabi Idris. Rindu, bahkan kepingin bersahabat dengan Nabi Idris. Salah satu nabi yang bisa bersahabat dengan malaikat maut adalah Nabi Idris alaihissalam. Kemudian, ketika rindu tak tertahankan oleh malaikat maut ini, وسأل الله تعالى أن يأذن له في زيارته. Malaikat maut menghadap kepada Allah, maraq ite jamaq-jamaq, Neneq kaji, kaji rindu, kaji melet bedait kance nabinde, Nabi Idris. Izin gamaq kaji untuk menemuinya di atas dunia. فأذن له, melihat apa yang diinginkan oleh Allah, apa namanya, oleh malaikat maut, keinginannya yang rindu kepada Nabi Idris, Maka Allah pun mengizinkannya. Lalu, فأتى إليه على صورة آدمي وسلم عليه وجلس عنده. Mun turun malaikat maut siq sang pencabut nyawe jok Nabi Idris dalam bentuk pade maraq ite manusie. Bentukne pade maraq ite manusie. Demen dateng oleq balen Nabi Idris, malaikat maut seno ngucap salam. Demen tejawab salame, langsung ne tokol oleq samping Nabi Idris alaihissalam. Tentu Nabi Idris tidak tahu kalau dia adalah malaikat maut. Karena apa? Karena menyerupai atau menjelma maraq manusia biasa. وكان إدريس عليه الصلاة والسلام صائم الدهر. Jadi pegaweanne Nabi Idris ni adalah puasa صائم الدهر. Puasa menahun. Lamun ite sebulan dalam setahun. Lamun Nabi Idris tiap ider tahun ne puasa, ne puasa. Itulah salah satu sebab Nabi Idris itu memiliki pahala ndeq bine maraq pahala ahli dunia ni tiap hari, tiap malam. Ente jauq isiq malaikat jok, apa namanya, pengumpulan amal, pengumpulan amal itu. Kemudian, فإذا دنا وقت إفطاره أتاه ملك بطعام الجنة فأكل إدريس عليه السلام فقال لملك الموت كل أنت أيضا فلم يأكل. Demen gen aru bebuke maraq ite. Ndeq, dateng malaikat maut jauq makanan. Ndeq bine maraq ite sembeli leq Kediri es, jangan dan lain sebagainya. Mone tesodoran Nabi Idris isiq malaikatul maut. Mbe langan makananne? Makananne langan surge. Lamun ite makanan te mbe langanne? Peken Kediri. Ndeq? Jadi Nabi Idris tebeng bebuke siq malaikat, malaikat maut buka bersama, ndeq? Buka bersama. Demen bebuke Nabi Idris, napi base Nabi Idris jok malaikat maut? كل أنت أيضا. Side ngelor endah. فلم يأكل. Ndeq naraq mele ngelor siq paran malaikat maut seni saq menyerupai diriqne manusie. Ndeqman tao ie siq Nabi Idris bahwe si kancane buka bersamane adalah malaikatul maut. Sengaq ndeqman bukaq diriqne, ndeqman bebadaq bahwa ie nu adalah malaikat maut. Demen selesai bekeloran Nabi Idris, فقام إدريس عليه الصلاة والسلام واشتغل بالعبادة وهو جالس عنده حتى طلع الفجر وطلعت الشمس. Kemudian demen selesai bebuke langsung sembahyang. Sembahyangnya ndeq napaq due rekaat sesuntuk malem. Semaleman sembahyang. Lamun ite sembahyang tarawih doang araq batok-batok, ya kan, deh? Araq macem, araq sejok jeding, melet meneq, batal wudu, oh, kan. Nabi Idris ne, demen selesai berbuke, langsung ie ne واشتغل بالعبادة. Repot ie untuk beribadah. Sementara malaikat maut ne جالس عنده. Ie tokol-tokol lonto malaikat maut ne. Jari bingung Nabi Idris. Ini manusia atau apa, kata Nabi Idris, deh. Melihat, apa namanya, tingkah laku temuine seno. Kemudian, فتعجب إدريس عليه الصلاة والسلام، فقال: يا هذا، أتسير معي إذا سرت حتى تنفرج؟ فقال ملك الموت: نعم. فقام وسار حتى أتيا مزرعة. Nabi Idris alaihissalam melihat keajaiban pada tamunya malaikat maut itu, bingung, heran. Ini manusia atau malaikat? Nah, ie mone nawaran maraq entan Nabi Idris, nah, neke seni wah tiuq jelo, enteh telalo jok bangket, maraq ongkat ite. Demen dateng mazra'ah, sono kan? Ape ruanne, serioqne si malaekat barang ijo-ijo, ruan ape aran lulung kelor, kemudian kangkong, kemudian ape endah, ketujur dan lain sebagainya yang indah-indah di, apa namanya, di mazra'atun itu, di sawah itu. Faqala malakul maut, "Ata'dzana li an akhudha min hadzaz zar'i?" Wahai Idris, izin de ndeq tiang niki bau buah-buahan niki? Nah, melet kaji lo lah ongkatne kan. Izin de ndeq tiang. Kemudian apa kata Nabi Idris? Faqala Idris, "Subhanallah, lam ta'kulit ta'amal halala amsi wa turidu an ta'kulal yaum minal haram." Dah juluq. Rubin tejaqku side bebuke ndeq de mele ngelor. Mun neke ni bangket-bangket dengan. Kebon-kebon dengan. Dendeq ke anu kan, kan. Lamun ite kadang-kadang amun dengan beleq kancan tu jok bangket, aduh, gerasak-gerusuk tao timan dengan sede, ya. Anggep ite ngepeang. Jadi, lamun malaikat maut ngizin, ye. Beng de tiang bau kangkong ni. Beng de tiang bau tujur macem. Oh, dendeq, ndeq nie tiang epeang. Rubin sehalal jaq ndeq de mele, neke seharam jaq mele side. Dah juluq, kan, ngono kan? Sampai 4 hari 4 malam, marantan malaikat maut bareng Nabi Idris alaihi salam. Melihat keadaan yang demikian tu, ngelor ndeq mele, si paran maut ndeq. Ah, ie mene coba teles si maraq care ndite. Meq ketoan bae batur ni sahabat ni bilanganne, kan? Kemudian faqala lahu, "Man anta?" Bertanyalah Nabi Idris kepada malaikat maut, "Sai jaq side ni?" Qala, malaikat menjawab, "Ana malakul maut." Wahai Nabi Allah Idris, tiang niki malaikat maut. Tiang rindu kangen leq side, ye mauq tiang turun jok dunie atas izin Deside Allah Ta'ala. Qala, "A antal ladzi taqbidul arwah?" Oh, side ni sengembut nyawe selapuq makhluk. Semame, senine, segagah, seganteng. Apakah side nyabut selapuq roh-roh? Qala, dia menjawab, "Na'am." Tentu. Aku wah nyabut selapuq nyawe dengan selam ataupun dengan non muslim. Qala, penasaran Nabi Idris, "Anta indi mundu arba'ati ayyam, fahal qabadta ruha ahadin?" Side ni kan empat jelo de bareng tiang. Jelo kelem tiang doang bareng de. Apakah wah de nyabut nyawen manusie, de nyabut nyawen jin? Yo kan beketoan. Qala, "Na'am, tentu. Qabadtu arwahan kasiratan wa arwahal khalqi indi kal maidati atanawaluha." Tentu sekali, wahai Idris, aku ni wah nyabut selapuq nyawe leq tempo empat jelo empat kelem ni, arwahan kasirah. Pire aran roh yang banyak itu tidak tahu kita berapa banyaknya. Tapi yang jelas, lebih daripada ratusan dalam tempo 4 hari leq seluruh dunia. Bahkan ribuan, kan? Kemudian, ongkatne malaikat maut, aku seni nyabut manusie, nyabut nyawen manusie, makhluk-makhluk yang lain, ndeq ne bine maraq hidangan makanan leq julu, ndeq bine maraq tepade ngelor. Hadirin, mbe mele tesuap nasi no, mbe mele tebait, ape aranne, jangan. Ene pelecing, ene terong, ene ape lagi ape no kan? Maraq ie, entane malaikat maut si nyabut nyawen makhluk Deside Allah Ta'ala. Penasaran Nabi Idris, "Aji'ta za'iran am qabidan?" Tiang beketoan nggih leq side, kedong side malaikat maut. De dateng ngembot nyawen tiang atau de dateng ziarah? Dedateng ngembot nyawen tiang atau dedateng ziarah. Lamun ite ndeq ulaq ziarah, langsung sintak nyawan tu deh. Lamun ie besahabat Nabi Idris, ambil sampai tau ie tebeng izin beketoan. Side ni dedateng ziarah atau dedateng ngembot nyawen tiang. Ape jawaban malaikat maut? Qala, "Ji'tu zairan bi iznillahi ta'ala." Wahai Nabi Allah Idris, tiang niki dateng jok side, tiang ziarah. Maraq ongkat awal tiang dateng leq side, tiang kangen gati leq side. Melet tiang serioqan, melet tiang gitaq side. Sengaq side ni termasuk panjak Deside Allah Taala yang soleh. Amal ibadah de tiap hari, tiap malam, ndeqne bine pahalane maraq penduduk ahli dunie ni. Sejelo sekelem, apalagi berhari-hari. Tsumma qala Idrisu alaihi salam, "Ya malikal maut, li hajatun ilaika." Tiang niki bedoe hajat, ngendeng tulung leq side nggih. Rayune malaikat maut si Nabi Idris. Tiang bedoe hajat leq side. Sanget-sanget siq kemelet. Faqala, "Ma hajatuka?" Napi kemeleq de, wahai Idris, jok tiang? Qala, ajaib kemeleqne jamaah. Sesuatu yang tidak pernah diinginkan oleh kita, oleh semua makhluk dan jin, dia manusia dan jin. Qala, "Hajati minka an taqbida ruhi." Melet tiang niki leq side. Kemelet tiang, cabut nyawen tiang. Laguq adeng-adeng, entar. Melet an taqbida ruhi. Cabut nyawen tiang, laguq bareh suruq Deside Allah Taala ngidupang tiang malik. Anu gagahne Nabi Idris. Cabut nyawen tiang, laguq bareh suruq Allah Taala ngidupang tiang malik. Ya kan? Mbe jawaban Nabi, apa namanya, malaikat maut jok Nabi Idris alaihi salam. "Inni la aqbidu ruha ahadin illa ay ya'zani Allahu ta'ala." Wahai Idris, ndeq kaji bani nyabut sopoq panjak Allah Taala, jin, manusia, apalagi side seorang nabi, ndeq kaji bani. Lamun ndeq naraq perentah langan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aneke ngendeng ojok Allah Taala, adeqne izinang side nyabut nyawen tiang. Pagah ie. Besuruq bae. Akhirne ape terjadi? Mo tembot nyawane Nabi Idris. Adeng dan tembot. Ape, nyurak, deh. Marantan Nabi Idris ni demene tembot nyawane. Demen wah tembot nyawane, mate Nabi Idris. Demen mate, ape terjadi leq malakul maut? Asiq, ye ndeq? Malaikat maut asiq. Iku mbene pun asiq, mun sedih, mun mele nangis. Sengaq sahabat paling kangen leq antare pare manusie, leq antare pare nabi. Mauq ape ongkatne malaikat maut jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala? Demene, fabaka malakul maut, mun nangis malaikat maut, wa tadarra'a ilallahi ta'ala, wa sa'ala minhu ayyuhyiya sahibahu Idris, fa ajabahu Allahu ta'ala, fa ahyahu. Mun nunas Allah Taala, adeqne, ape aranne, tidupan maraq entan Nabi Idris. Demen wah ngendeng, mun tejawab siq Allah Taala, mun tidupan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demen wah idup Nabi Idris, mun kerap-kerap sekenene deh. Kerap-kerap, dadane, bulune, idup aku malik ke mana? Nah, nike pun teketoan si malaikat maut. Faqala, "Ya akhi, kaifa wajadta miraral maut?" Ketoan side nike sahabatku, wahai Idris, ngumbe dap dengan tembot nyawane? Ngumbe Idap sakit dengan tembot nyawane, perhatian nih, hadirin hadirat. Ngumbe idap dengan tembot nyawane? Muq ne bejawab Nabi Idris alaihi wassalam, qal, "Innal hayawana idzan salaha jilduhu hala hayatihi wa huwa hayyun." Taoq de idapne malaikat maut dengan tembot nyawane, side taoq de ngembot-ngembot doang. Ke side besuruq beru. Nyesel kesuruq side, wah, sakitne tuah, man. Ndeq adeng tangku, man. Taoq de idapne, ndeq demine maraq binatang, katakan bembeq. Bembeq masih idup pun teburak. Apaq aran kulitne. Sekenu idap sakitne siq paran dengan tembot nyawane sino. Bahkan, famiraratu asyaddu minhu alfa marratin. Lebih daripada 1000 kali sakitne bembeq teburak masih idup kulitne. Ie idapne, wahai malaikat maut. Ape kelanjutan daripada ceritene terus? Ndeq naraq kengoneq, belone jemaq ndeq tesampung itu. Oh, belone. Ndeq endah julu ndeq jemaq mengendeng telu perkare Nabi Idris jok malaikat maut. Sampai di sini dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.